Hotel nyang paléng mewah versi droe di Banda Aceh nyoe peue hotel? Hotel nyang mewah nyan, Elite ya. Elite. Hai, rata-rata Elite hotel. Kan Elite hotel. Ubé nyang ka teupeue lé droe di Banda Aceh nyoe hotel nyang paléng mewah dan ingin katiduri lé droe. Jadi, meuturi gobnyan pas seupôt pih gobnyan geujak bak ngon lôn. Oke. Jadi, gobnyan pih teungoh peugah ngon cewek gitu kan. Oke. Na cewek, oke. Playboy. Oke. Playboy. Ya, jadi, geutanyong bak lôn, "Dedek Komeng, Dedek Komeng." "Wan," geuhai lôn, "Dedek Komeng ka na cowok?" "Lôn gohlom na cowok," geuhai lôn lagèe nyan. "Man, droeneuh ka na?" Jawaban lôn bunoe. "Lôn ka na," bah lé gobnyan. "Awak pane?" "Dedek Komeng galak gobnyan karena ganteng, karena setia, nyan ka pasti. Oke. Karena ureueng jih apa adanya, dan keureuja gobnyan pih hana siji, hana malé-malé." Hana pilah-pilih. Peue nyang na geutem. Ya, peue nyang na geutem gobnyan. Nah, oke. Lagèe nyan. Nyan ureueng jih hana jual mahal. Aceh nyoe, inoe na Baygon. Oh, berarti ngon Nana Baygon pernah menjalinkan asmara. Oh, asmara rindu ya. Ya. Habis kan? Ayo nyan. Nama asli ureueng soe lé? Nan lôn Umi. Umi Kalsum. Umi apa? Umi Kalsum, ya. Umi Kalsum. Ya. Asli nyang di KTP Umi Kalsum. Ya. Oke. Meunyoe bak TikTok Dedek Komeng ni. Dedek Komeng. Oke. Muda Wali? Nama asli Muda Wali atau na nama lain? Muda Wali. Gobnyan Muda Wali tok. Muda Wali tok. Ya. Muda Wali tok. Oh. Na ho buat nyan Wali Songo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Squad Podcast. Peugah haba penting. Hana penting. Yang penting peugah haba. Oke, pada episode kali ini kita kembali menghadirkan seorang, ini bukan seorang, sepasang. Sepasang. Sepasang kekasih. Sepasang kekasih, bukan lagi kekasih karena sudah berkeluargaan. Sepasang keluarga. Sepasang keluarga. Sepasang suami istri. Suami istri. Ya, ban yang sakinah mawaddah dan berjamaah. Belum berjamaah, belum. Belum berjamaah. Oh, belum ah. Mantong dua lah, Mantong dua. Oh, oke, oke. Oke, langsung kita sambut Muda Wali dan Dedek Komeng. Apa kabar kalian berdua pada hari ini? Haba gèt. Haba gèt. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa guna tanya, ah? Sebelum ni sehat? Sehat, sehat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Beutôi lom Kak Komeng. Ya, ya. Tingkai, tingkai apa? Sehat? Sehat, sehat, sehat. Sehat, sehat. Alhamdulillah, Allah beri sehat, eh. Jadi, peubuet keunoe. Bukan yuk podcast. Soe peugah? Soe peugah? Beu, sidék HP. Sidék HP nyang tu? Apa? Kiban, kiban kheun? Kiban kheun? Ora, wajib, wajib. Jak keunoe nyang Umi Komeng, ora. Peubuet? Podcast, ora. Podcast. Oh, oke. Jaroe nyoe bèk peuduek inoe. Hana deuh, tutup kamera. Hana deuh lôn. Cuk. Jadi kan, watèe taundang Muda Wali, unik jih. Kan? Ini kan kali tayang pada boh episod kan. Tiba-tiba aku telepon Muda Wali ya. Hana angkat. Ditelepon balik langsung peugah jeuet. Oh, berarti hana apa-apa jeuet je. Kai tipu je. Kan padahai tanyoe tujuan hana peugah lom kan. Hana, ilôn tanyong Muda Wali, ka keumeukoh hana gampông kan. Pikir kadang na breueh-breueh baru je tapeusan Muda Wali kan. Langsung jeuet, puji oh ji. Pajan kujak ban sidik, pajan kujak ban sidik dia. Oke, alhamdulillah uroe nyoe awak droen berdua ka berhadir inoe, kamoe ucapkan terima kasih ka neusisakan watèe untuk berhadir bak studio kamoe yang sangat sederhana nyoe. Ya. Sebelum jih lôn ingin menanyakan nyoe awak droeneuh ka menikah, ka lheueh berkeluarga? Ka. Ka, ka. Pajan, pajan ka nyan? Nyoe ka jalan 2 thon. Ka jalan 2 thon. 2 thon. Oh, ka trép, ah. Ya. Berarti dara baru awak idéh cit? Ya, dara baru lôn awak Peureulak. Oh, gampông lôn. Kira Muda Wali pat gampông? Ya, awak Sungai Raya. Oh, Sungai Raya. Sungai Raya. Sungai Raya. Sungai Raya. Lewat, lewat Peureulak lah. Berarti tu dua awak nyoe kan? Tu. Tu Sungai Raya antara Peureulak. Di Peureulak di pat? Lôn di Peureulak di Gampông Beusa. Gampông Beusa. Droen di Sungai Raya di pat? Simpang Peuet Sungai Raya. Simpang Peuet Sungai Raya. Oh. Ayo. Oh. Nyang tak linto ngon becak trok. Ngon becak. Trok, trok, ngon becak, nyang tapak. Oh, hana jak. Trok. Gampông Beusa. Cenggol dong. Cenggol dong. Ya, nyan ciri khas dari Muda Wali. Ya, oke, oke, oke. Ya, kita Ha, kiban? Peue, peue? Ita peue tau. Nyoe. Ita nyoe panyang mantong. Nah, beutôi keu lôn peugah. Beutôi keu lôn peugah, eh? Siap that-that ka? Siap that-that. Langsung deh, cerita peue lom? Le that bahan ka. Ha. Berarti Muda Wali nyoe berasal dari Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timur. Jadi sempat jak merantau keunoe Banda Aceh, ha? Ah, jak merantau. Jadi ureueng ituri Muda Wali nyoe bak media di TikTok. Di TikTok. Oh, kiban cerita nyan sehingga ureueng ituri seorang Muda Wali? Ya. Bak peue nyoe, TikTok nyan keu untuk hiburan mantong, men. Untuk hiburan. Okey. Tèh-tèh, tèh-tèh, cit keu seleb. Seleb Aceh Timu atau cenggodong urang. Nyo, nyo, nyo. Dia pura-pura, pura video nyan keu untuk ada, oh, warna-warna biru meunan. Oke, warna spanduk. Warna-warni. Oh. Lagèe warna aneuk manok, ah. Oh, ada. Ah. Karai pajoh miet. Apa lo? Bèk kawat Muda Wali. Lôn hana miet laén awak lôn. Bentar lah, ada nyang baru bloe. Ah, meutupèh, ayo. Oh. Kupikir ka keuneuk ka meunoe, ayo. Anak, oh, tu anak, oh, mati di tangan. Oh, ya. Ka hanjeuet pajoh nyoe. Nyoe. Hanjeuet pajoh. Ye, nyoe empuk kan. Tapi nyoe ka ruti nyoe, hanjeuet pajoh. Nyoe mati nyoe. Oke, bunoe. Bunoe kiban cerita jih, bunoe peugah video untuk apa? Cecet O. Cecet O. Oh, mirah, kuneng, ya warna spanduk. Ah. Nyan na, menurut ulôn na filter, tapi na lewat bak balu. Filter O. Ah, na filter O jih memang O jih warna-warni mulai. Tapi menurut ulôn buat gaya praktek video jih lé. Lôn pengen deungoe lagu jih kiban. Lagu, lagu. Lagu jih kiban lagu. Ah, na peue lagu? Oh, na peue lagu? Na, na, ikot tu cecet O mantong nah. Oh. Bak video ya. Ah, filter jih. Nyan, oh, berarti chat asli atau pakai filter? Pakai filter. Oh, kon chat asli? Kon. Oh. Kon warna asli. Kon warna asli. Oh, oke. Keu tu filter mantong ya. Ah, ya. Oh, benar. Kemudian viral jih di bak video peue? Bak video peue? Bak video filter nyan deh, bak O nyan. Bak O nyan telepon. Oh. Alèh nyan? Alèh nyan bak Honda, Honda cenggodong nyan. Ini dia pos cenggodong nyan. Oh. Keunoe baju tu? Ya, ya, ya. Keunoe baju tu? Keunoe lom, beutôi. Beutapat, beutapat ngon nyoe. Kursi, kursi. Baju ureueng ayang. Kursi, baju ah. Ya. Ah, beutôi. Bèk meutôp lom kamera. Ah, beutôi, ah. Kan? Jadi bak video senggol dong. Oh ya, video nyan mantong lôn droe keu bak teungoh blang ah, ngon Honda Vario ah. Ah, bak teungoh blang tampông atong deh. Oh, inan nyang ka kira senggol dong. Oh, berarti inan terkenal senggol dong. Ah, inan terkenal senggol dong. Bocah tes ulang lagi, Ban. Ini ni wah senggol dong. Yang ini apa maksudnya? Honda Vario ni bos, senggol dong. Oh, review. Tengah review. Honda warna-warni, warna pink, warna ungu, warna ungu, warna janda, warna pink nah. Istilah jih review nyoe lah, aksesoris Honda. Ka, bak na teurhok lom, mak dengar. Bak na teurhok lom. Ini ni, bos, cendol. Cendol. Rantau na bang. Ya, ya. Karena color that review, maksudnya ini ni bos, ini ni bos, ini bos. Bak terakhir teurhok. Ya, ya, ya. iPhone 17 ni bos, senggol dong. Ah. Tapi awai sang menurut kudeungoe lôn kon senggol dong ka kheun. Ini bos, nendong dong. Cendol. Cendol. Cendol dong. Cendol dong. Ah, cendol. Ah, betul, senggol dong, ah. Oke. Oke. Kemudian berjumpa dengan sosok, bèk lé nyoe nama asli ureueng soe lé? Nan lôn Umi. Umi Kalsum. Umi apa? Umi Kalsum, ya. Umi Kalsum. Ya. Asli nyang di KTP Umi Kalsum. Ya. Oke. Meunyoe bak TikTok Dede Komeng. Dede Komeng. Oke. Muda Wali, nama asli Muda Wali atau na nama lain? Muda Wali. Agaknya Muda Wali tu. Muda Wali tu. Ya. Muda Wali tu. Oh. Na ho buatnya Wali Songo. Nyampai di gampông. Ha. Di gampông Wali Songo di. Ah, gampông Wali Songo. Oh, oke. Oke, oke. Jadi, sebelum berkenalan ngon Dek Komeng nyoe, kiban cerita, Cik Boy mungkin droe leubeh katuri. Kan lôn sebenarnya pengikut Muda Wali yang dari sekian lama. Ah, dari Cendol Dong, oh, warna-warni, dari pernah pacaran dengan beberapa seleb ternama di Aceh. Ah, di Aceh. Dan mungkin Muda Wali lah paling tahu cerita jih kiban. Kiban Muda Wali. Soe-soe mungkin soe-soe yang mantan droe keu seleb yang na di Aceh nyoe. Mungkin na pernah sesama seleb pacaran teuma na. Oh, ya. Yo, phon mutui seleb Aceh nyoe, Inona Baygon. Oh, Nona. Berarti ngon Nona Baygon pernah menjalinkan asmara. Oh, asmara rindu ya. Ah, ya. Habis kan? Ke, ayo nyan. Lakèe meukawen ya, nyan lôn. Si Nona Baygon lakèe meukawen? Oh, Nona ya lakèe meukawen nyan lôn. Oke. Kiban ilakèe? Bang Wali, meukawen nyan lôn, kak. Waduh, teumanyong meu kaseb buka dek Nona. Nona Baygon menawari dirinya dengan satu mayam emas. Ah, satu mayam emas. Jadi droe keuh hana tertarik? Kiban jawaban? Jawaban jih nyang han item. Nyan alasan kah han katem pakon? Pakon? Sombong that droe keuh. Ka sombong. Yo, oh, ramé, teumanyong meu hai. Oh, iyalah. Jadi kiban jih droe keuh peureulèe? Ji, ramé, sipiôh manyang, sipiôh manyang nyan ék tu. Sombong. Oke. Iya, biasa, iya, murah-murah. Jeuet ju. Berarti nyoe adalah tipikal lelaki sejati. Lelaki sejati. Ya, betul, betul, betul. Menghargai wanita. Ya, ya, ya. Keu droe dek komen bèk beungèh. Bunda Wali jih kan seorang seleb, wajarlah dikejar-kejar oleh beberapa wanita karir mungkin kan, yang ada di Aceh. Tapi itu kan hanya dulu. Dulu. Ya, sekarang kan udah ada. Ya, tapi meunyoe Dedek Komeng meuseu gobnyan awai-awai meunyoe meuturi ngon lôn, lôn sigohlom meuturi ngon nyan, ramé seleb-seleb, cewek-cewek yang ikuti gobnyan kan. Tapi lôn hana, biasa mantong, walaupun lôn ka lheueh meuturi ngon gobnyan, tapi lôn biasa mantong. Oke. Awai bak pasai malam tadi rupa-rupa. Pak nemu. Rupa lé ureueng inong, nyoe nyang ban idola. Ya, betul, betul, betul. Nah, harus kakak pada ku. Kai kau taku, bak bofa kau. Nyang ku kai peren, ipu but lagi nyang tamah prayer. Tamah prayer. Oke, sekarang ke Dek Komeng ni. Ya. Dek Komeng pat ketertarikan ke seorang Muda Wali. Peue nyang spesial dari sosok Muda Wali di mata Dedek Komeng? Kok bisa galak? Kok bisa galak? Ya, Dedek Komeng galak gobnyan karena ganteng, karena setia, nyan ka pasti. Oke. Karena ureueng jih apa adanya, dan keureuja gobnyan pih hana, meusti jih hana malée-malée. Hana pilah-pilih. Peue nyang na geutem. Ya, peue nyang na geutem gobnyan. Nah, oke. Nah, ureueng jih hana jual mahal, lagèe seleb-seleb laén. Kecuali ngon inong nyan pernah jual mahal cu. Ada, ya. Berarti Kak Komeng sigohlom ngon Bunda Wali lôn pernah kalon cit ngon soe lah? Mama Lemon. Oh, Mama Lemon nyan lôn ngon. Oh, ngon, sekedar ngon. Berarti cuma settingan lah. Ya, settingan awai. Oh, iya, iya. Oke. Berarti sempat dekat juga dengan Mama Lemon itu sebelum kenal dengan sosok Bang Muda Wali? Ya, itu belum kenal sama Bang Muda Wali. Jadi Bang Muda Wali sigohlom ngon Dek Komeng nyoe ramé mantan, ah? Ramé mantan. Ramé, eh? Peugah lawak nyoe dak tiga, apa bandit roh kawan, eh? Kau dah awai, apa bandit, eh? Hana, hana deh. Aku ke hana kata ut. Hana. Dek Komeng sampéng ke hana kata ut. Pasal ka peugah hana. Ke hana. Oh, meunoe ka peugah awai, noh hana lé. Nya awai, nya dinoe hana lé. Tapi awai na. Awai na. Harus tu. Okey, lôn, nyampe sampai lheueh acara nyoe untuk pakai dua awak kai ke, ayo tanggung jawab. Ya Allah. Tapi lôn na pertanyaan dari netizen noh. Apa dia? Bahwa awaknyan pernah menikah. Jadi honeymoon jih salah satu di antara ureueng nyoe na nyang sakét. Oh. Jadi nyoe pertanyaan lôn. Oh. Pertanyaan lôn. Bacut. Meunyoe masalah nyan bacut, ya. Jadi meunoe. Ilôn ubeng ka kuduri ureueng. Ya. Termasuk lôn pribadi, lôn bang kawin awai. Lheueh bulan madu, woe bulan madu, lôn sakét. Lôn sakét. Ureueng agam sakét. Rata-rata lôn ureueng agam sakét. I Muda Wali kawin. Dek Komeng nyang sakét. Ikei cok ata Iran ka pakai. Oh, hana. Ya, ya, kon sakét. Uji, meunoe Muda Wali, bèk that ka karat, ya, taroe nyan. Ah, beutôi nyan kon sakét, mah sakét. Oh, sakét, sakét mah. Lambung. Lambung. Oh. Awai najong, awai najong, awai najong awak meunoe masuk dong. Ye awai najong piot tak baju bu, hana tiga baju bu, hana tiga go, hana baju bu, tiga go tan, ah. Ya. Itu mele Muda Wali lah kerja rodi ni. Padahai pengabu dah. Betul, betul, betul. Okey. Nyan sigohlom didampingi oleh Bang Muda Wali. Kon, kam kawin. Kam ni, ka keunong mah nyan kan sigohlom meukawen ka keunong mah. Ke, oh, ya, ya. Ya kan? Sigohlom kawin keunong mah. Oh, nyan ka sakét mah. Jadi, watèe lheueh meukawen, malam pertama, meutamong di rumoh sakét dek Komeng, pikir lé ureueng kan kon, padahai kon, padahai sakét mah kan? Sakét mah. Ya, dek Komeng, ya? Ya, ya. Sakét mah. Jadi, ureueng droen bèk beupikiran kan kon, Bang Muda Wali. Ya. Nyan mungkin adalah pikiran awak nyang ka meuhantui dari beurokon-beurokon hana jawaban. Ya. Apa penyebab Kak Komeng sakét, segala macam. Ya. Berarti ya, alhamdulillah kan ada jawaban. Ada jawaban malam nyoe. Jawaban. Ya. Bahwa sakét mah, angén, lambung. Mungkin begadang. Begadang. Ban lheueh acara nyoe kon hék that-that jih, ya. Oh, hék, ya, karena batèe ya, ya, tibik, ya, ya, tibik di tengah. Karena uroe pernikahan. Wah, tibik ubat di hana kupiah jih. Geuhon kupiah di biek nyan. Geuhon kupiah. Kupiah, kupiah teungku. Oh, kupiah. Kupiah Awe, kupiah Aceh. Oh, iya, iya. Iya, iya. Kupiah putéh, ha. Oke. Berarti kon efek-efek laén. Oh. Nah, ilôn pikir kadang ada ke tenaga kuda mungkin 700 horsepower. Ya. Nah. Tunggu pikir lagi, ya. Alhamdulillah. Oke, lôn penasaran ku bunoe. Kiban dek, nyoe kutanyong bak Dek Komeng beuh. Bèk bak droe keuh. Kiban Muda Wali watèe didekati droe keuh pertama. Oh. Kiban cara jih pendekatan jih kiban. Pat meuturi. Pat meuturi dua sehingga berlangsung ke jenjang pernikahan. Pernikahan yang lebih serius. Pat meuturi phôn. Ya, jadi lôn meunyoe ngon gobnyan meuturi di Lhokseumawe phôn. Lhokseumawe di acara? Ya, acara di apa? Kon di acara di nyoe bak ngon kon. Jadi, yeuhôi lah keunan ka meu'en. Jadi meuturi gobnyan pas seupôt pih gobnyan jak bak ngon lôn. Oke. Jadi, gobnyan pih teungoh peugah bak ngon cewek gitu kan. Oke. Na cewek. Playboy. Oke. Playboy. Ya, jadi, geutanyong bak lôn, "Dedek Komeng, Dedek Komeng." "Wan," geuhai lôn, "Dedek Komeng ka na cowok?" "Lôn gohlom na cowok," geuhai lôn lagèe nyan. Man, droeneuh ka na jawaban lôn bunoe. Lôn ka na peugah lé gobnyan, "Awak pane?" "Awak Idi," geupeugah lé gobnyan. Oke. Ya. Jadi, aleuh malam nyan, peugah-peugah haba lah awak, meupeugah-peugah haba meuturi-turi lah nyan. Aleuh nyan, dudoe na padum uroe lheueh ka geutelepon lôn peugah haba, peugah neuk lamar laju lagèe nyan. Berarti nomor HP ka awai geucok? Atau geucok nibak uroe nyan cit? Iya, nomor HP nyan ijok lé ngon lôn. Oh, lagèe nyan. Iya, iya. Nyoe bak lôn hana nomor HP gobnyan, lé ngon lôn jok, lé ngon lôn jok nomor HP gobnyan. Berarti Muda Wali lakèe nomor HP droen bak ngon droen. Oke. Lagèe nyan. Watèe geutelepon malam nyan, berarti langsung geujak lamar ju, langsung tawarkan lamaran. Hana. Basa-basi lah lé Muda Wali. Hana. Hana, meunoe, hana, Haji, meucewek kan, hana meucewek tu kan. Oke. Tapi langsung telepon ju, "Dek, jak tameukawen nak." Nyoe hana pacaran-pacaran. Hana pacaran nyan, "Dek." Langsung buka kawin. Bak mak ju, tunangan ju buka. Oke. Kon peue nyang membuat Kak Komeng yakin bahwa Muda Wali nyoe serius? Dan bisa. Kon hana mungkin ju tanyoe ban troh ureueng dan teurimong ju, hana mungkin kan? Ya, karena lôn pih meunoe kan syok cit kan, kok tiba-tiba. Tapi gobnyan geuchat saboh, geupeugah lagèe nyoe bak chat, bak lôn. "Kiban talamar laju," geupeugah lé gobnyan. Lôn kubalah, "Jeuet," geupeugah lé gobnyan. Nyan, na padum uroe lheueh, ka geutelepon laju. Oh, meunan. Berarti, Dek Komeng nyoe ka lheueh ituri Muda Wali silapeh. Ha? Ya. Silapeh ka meuturi kan, ka sering kalon-kalon bak media. Ya, ka. Maksud jih, jika orang random tu, hana geuturi, tiba-tiba tamong telepon, "Jak tameukawen." Ha, mungkin geukheun jeuet. Geukheun jeuet. Meunyoe nyoe ka geuturi ureueng. Ya. Nyoe nyang telepon nyoe Bang Muda Wali. Ka meuho, pokok jih ka beuna neh, ka na koneksi awai. Ya. Tapi lagèe nyan cit, Muda Wali nyoe awai di terat Playboy. Sampai, oh, hana. Ya, jinoe hana lé, ya, jinoe hana lé. Kan maksud jih peue kata-kata Muda Wali yang bisa membuat Kak Komeng yakin that-that, oh. Hana payah peugah haba Muda Wali. Ya. Di Muda Wali meunyoe tembak cewek, hana payah peugah haba. Ka lheueh peugah haba, ipah gab lé dara barô. Nyan Muda Wali. Pagab dara barô. Jameun. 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 Ira keu watèe ijab kabul ngon Dek Komeng na kiban, na kakheun, "Saya terima, saya terima nikahnya Dek Komeng binti," nah, senggol. Hana. Hana, hana. Hana, hana. Via WA watèe nyan. PN. Geuklik, geuklik, ha? Nyan jadi nyan ya, itu Abu Ayah Tuan dia. Oh, ya, ya. Ada ung tempat ke. Na peugah lé Teungku Roket. Ka WA Muda Wali. Ya, tak om dengar. Jadi padum goe seuôt nikah Muda Wali? Tiga. Nyan na seuôt nikah na meusigoe ka. Nyang beutôi peugah. Tiga, tiga ju, tiga tombot ka jeuet ju. Ya, padum goe? Na salah? Na lé salah. Nah. Pokok jih jaroe meutatap. Ha, nah. Oh, meutatap, meunoe. Ha. Nyang keu nyan meutatap, ha. Meutatap, meutatap sama. Na ya, na ya, saya peuet goe ya, nyang cinta. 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 Peuet goe berarti? Romantis. Peuet. Peuet goe. Peuet goe salah. Oh, peuet goe salah cinta. Ah, peuet goe. Guna peugah tiga. Ah, peuet goe nyan salah. Peuet goe. Peuet goe. Okey, okey. Biasa nyang peuet goe salah. Oh, tapi dia mati tak, nyoe, ah. Salang tu, ah. Hanya tiga saja, nah, ramé sa ureueng, malèe tu, ah. Oh, ya, ya. Padum droe ureueng, peserta? Ah? Padum droe peserta watèe uroe nyoe? 2000. 2000. 2000. Nyang ka teumasuk beureujuek inan. Oh, nyang beureujuek ju inan. Pokok jih bak meuseujid Peureulak nyan, full ureueng. Bak dekat meuseujid Peureulak? Oh, troh u jalan ureueng. Oh, ramé that. Ayah, Kampung Musa inan. Kampung Musa. Oh, Musa. Bak jeumbatan nyan macet motor 7 kilo. Nyoe Bunda Wali kan? Ya, ya, ya. Seleb rayeuk kawin, masa han jak nonton lé. Nah, seleb peunoh ha. Peunoh seleb. Nak yo watèe meukawen na si rimong meudua boh. Dua boh. Ah, dua boh si rimong ah. Oh, watèe pesta ha. Leumo droe ka leumo cu ka? Leumo droe ku ha. Ka leumo cu. Leumo cu ka tanpa ureueng gampông. Ya. Kan, Bunda Wali, ahli meukawen nam sigi rasa teukeujot. Ni, oh, peue kon? Maksud apa? Bukan ke? Ah, si na teukeujot si lagèe. Hana ci, kayaknya daripada cinta. Oke, oke, oke. Oke, Muda Wali, nyoe pertanyaan nyoe kan jeuet keu bahan edukasi cit. Ya. Terutama keu kamoe, keu lôn, keu siboh nyang gohlom berkeluarga, kecuali Sidik ka lheueh berkeluarga kan. Jadi, lôn nyang peureulèe lôn tanyong, na han kira-kira nyoe baik dari Dedek Komeng maupun Muda Wali, na han kira-kira sifat Muda Wali nyang kira-kira menjadi nyoe, menjadi kiban bahan peue keunan? Pertimbangan. Bahan untuk memicu pertengkaran di dalam keluarga. Mesti meunoe. Oh, na sifat dari Muda Wali yang menjengkelkan. Ah, bagi Dek Komeng. Na kira-kira han, peue sifat Muda Wali nyang kira-kira dak jeuet diubah sifat nyan? Meunyoe bak lôn, meunyoe sifat nyan hana bak gobnyan. Hana. Alhamdulillah hana. Kesalahan yang sering dilakukan oleh seorang Muda Wali, peue kira-kira? Kira-kira meuseu peue laén lagèe nyan. Contoh jih? Contoh jih lagèe gobnyan peugah-peugah haba masalah-masalah nyang hana-hana gèt lagèe nyan. Oh, maksudnya teumeunak-teumeunak atau bakhe-bakhe. Ya, lagèe nyan nyan beungèh. Oh, maksudnya babak leh tu, ha. Berarti Muda Wali ukeue babak leh bèk bakhe. Ah, ya, bakhe je, ya. Peugaru-peugaru cewek bak leh hana lé, kan? Hana lé. Jameun. Jameun. Nah, cewek tampa je ureueng beucinta. Betul, betul. Cah anjing mana ji? Cah anjing mana? Karena ada PK-PK pi PK gor, bèk PK yu pargor-pargor. Bèk, ya. Tiga gor. Oh, itu gawa, watèe PK-PK, ni, awak-awak Aceh. Ada pas ya kai mana, icuk baca, no, dak hawa gogo nah. Ya Allah. Ke mana icah tu? Bèk kalon laju, peue icah keu teuma? Kan, na tak ada waktu muka ni. Jujur, Doli. Jujur, ya. Hai, maksudnya bèk hawa gob-gob kah? Ya. Berarti hawa je. Hawa. Wajar, berarti lelaki normal kan? Berarti normal. Ya. Okey, dari Muda Wali, peue nyang sifat Dedek Komeng nyang bikin Muda Wali kesel? Peue kira-kira? Nyang kira-kira Muda Wali, kiban peukara? Na sifat nyang hana galak dari Dedek Komeng, Muda Wali. Nyang hana galak, mesti. Nah, mesti kadang teulai beudoe, ataupun masin that dagun kuah. Masin that dagun kuah. Peue kira-kira? Hana je, anu, amai mandum. Awai nang lôn ji na dagun kuah mangat mandum mangat. Mangga tamah na bajèe bu. Oh, jai that nyan. Wah, mangat na boh até, oh, tu buat. Ya. Jadi, nyang keu nyan salah saboh nyang maksudnya, apa ni? Meunyoe meunurot lôn, nyan salah saboh Dek Komeng bakal galak that Muda Wali. Okey. Romantis. Ya. Kunci daripada keluarga humoris. Ya. Romantis. Romantis. Jadi, yang pertama ji, humoris, yang kedua romantis. Ya. Ya. Nah. Sayang, cinta. Ya, gombal. Gombal. Meskipun, I love you. Asik. Meskipun di antara satu sama lain, di antara mereka ini ada kekurangan, Kok kekurangan? Kan misalnya bunoe, dalam, mesti na, Dek Komeng na kekurangan, na kesalahan, na kekurangan. Jadi masing-masing awaknyan bisa menutupi hal nyan. Ya, saling melengkapi lah. Saling melengkapi. Jadi lagèe puzzle lah. Lagèe puzzle, ya. Jadi nyan memicu, gimana? Meminimalisir pertengkaran di dalam rumah tangga. Oh, oke. Ya. Jadi kan ladôm tanyoe kan na bacut-bacut permasalahan. Kali beungèh, kali tapeurayek-rayek kan. Ya. Padahal hal kecil yang mungkin jeuet tatôb, jeuet taböh, jeuet talupakan dan jeuet taperbaiki. Ya. Tapi kadang-kadang sebagian ureueng memperbesar-besarkan. Tapi itu tidak terjadi dengan keluarga mereka berdua. Oke, dari sini kita bisa memetik hikmah, yang bahwa dari seorang Muda Wali, kita bisa mengambil pelajaran. Ya. Jadi, Muda Wali yang romantis segala macam dan Dek Komeng dengan menghargai suaminya. Ya. Bèk enteuk lakoe hana keureuja, segala macam. Beutôi lagèe Dek Komeng, Muda Wali. Walaupun hana keureuja tetap, yang penting jeumot. Ya. Oke-oke saja. Oke-oke saja. Yang penting, tidak terlalu menuntut. Status sebagai suami terpenuhi. Betul. Ya, benar. Habis nyan nyoe lôn kalon jih, ini adalah dua orang yang tidak pernah berantem di sosial media. Dua insan. Dua insan pasangan, mesti pasangan satu-satunya pasangan di Aceh yang punya kesalahan tidak diumbar-umbarkan di sosial media. Ya, lôn nyan salut, lôn nyan salut. Kon, meunoe, kadang jih hantom, na pernah karu dua keuh selama meukawin? Na pernah paké? Hana. Aman. Maka jih hana diumbar. Hana. Kan hana ya dia berarti salut, no? Nyoe berarti pasangan suami isteri yang langgeng. Konflik, tidak pernah ada konflik. Ya, ya. Tapi padahai jih takheun nyoe sebut seleb rayeuk, kan? Seleb rayeuk, ha, mungkin hana karu, hana karu-karu, pasti na. Tapi bisa ditutupi semuanya, luar biasa. Hana diumbar, ya. Adak na dawa-dawa tangen. Pai dipikir, ya. Pai pikir, ya. Ya, tahu bubur. Tahu bubur. Betul, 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 betul. Hana masalah rayeuk-rayeuk lain. Digogo nya, ka. Digogo tu hana peubuet mengek. Habis. Ka, nyoe teungoh-teungoh he, teungoh-teungoh teungoh kai pura tu habis. Cok nyoe, cok jih, kon he tu kan. Na beungèh? Ah, nyoe beungèh digogo. Ketika droe keuh beungèh, peue nyang kalakukan? Paling ngai gali-gali rot badan nyoe. Yo. Oh, meunoe, si meunoe ah. Si meunoe tidak mengeh. Ah, si meunoe. Ada, ya, datang tu mengeh. Sinta. Ah, ita gumbu ku abi. Ah, yang home ni. Di gogo mengeh nah. Ah. Oh, berarti pertikaian jih hana brat-brat. Hana brat-brat. Hana brat-brat. Teungoh-teungoh he nah, oh man tu. Bak hai, cinta hai teungoh wah. Berarti panggilan tetap cinta. Ah, cinta, I love you. Ah. Kan meunyoe cinta, oke lah. Cinta Laura. Cinta, oh, Dayu Magun kah? Cinta, masak dong, oke. Nyoe meunyoe I love you kiban? I love you. Oleh Teli Dagun lah. Teli Dagun, enak banget nih, love you. Anjay. Alah, mana ni? I love you too. Ah. Nyoe bai dua. Senggol dah. Ya, betul, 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 betul. Berarti meunyoe beungèh Bunda Wali hana brat-brat that, eh? Hana brat-brat that. Mesti hana ancaman-ancaman nyoe kupri-kupri, hana betul. Oh, hana. Hana, agaknya hana lagi ureueng jih. Hana, hana. Hana brat lagi. Hana brat, eh? Hana. Ya. Berarti tidak pernah hana bingkeng. Hana bingkeng. Hana bingkeng. Hana tai po-po pingan kan? Pane bingkeng ureueng romantis. Droe nan tai po-po tu. Lôn hana tai po-po. Dum romantis di Bunda Wali. Pane apa pingan Wali? Tapi lôn yakin nyan awak droen akan bertahan lama. Hadam lakèe beumeunan, kan? Ya. Saji bèk. Lagèe haba bunoe, mesti na kesalahan kecil saling memaafkan, bèk membesar-besarkan. Ya. Nah, meunan. Dan pih ketika na masalah dalam keluarga, bèk umbar-umbar di sosial media. Pokok jih peue nyang ka lheueh lakukan selama nyoe nyan ka nyang terbaik. Ya. Versi ureueng, ya. Ka beutôi that-that. Nah, versi ureueng droeneuh. Ya. Nah, karena kan jinoe lé keluarga nyang pulang keluarga-keluarga Gen Z kan. Betul. Jadi na bacut permasalahan dalam keluarga, umbar di status WA, umbar di Instagram, segala macam. Sehingga problem dalam rumah tangga geutanyoe diteupeue, diketahui oleh umum, ka jeuet konsumsi publik. Ya, meunan. Bèk sampai enteuk igob ipeugöt konten dengan kisruh rumah tangga. Kisruh rumah tangga nyoe. Ha. Kan sebagai abi Bunda Wali kan malèe. Malèe that. Kira bak na, ya, malèe that-that nah. Jadi gobnyan Umi, memang beutôi nan droe Umi Kulsum, Umi Kasum. Meunyoe ron abi Bunda Wali soe nan? Abi. Abi Wali. Oh, dia cocok, dia cocok. Sang-sang 17. Tui lôn nibong jak beuet. Bak Abi. Ya, okey. Bak phon, bak phon ni nyan kan Abi hôi keu sampai Abi hôi Abi. Ya, lôn meunyoe phon tadi kan, Bang Muda Wali, kuhôi dudoe jih na padi muro teuk ne, kheun ne resepsi kan, jadi kuhôi ju Abi. Ya. Berarti padum lama meuturi meusti. Padum trép sehingga ke jenjang yang serius. Peue sebuleuen kah, 2 buleuen? Siuroe langsung. Nyan siuroe langsung, hai, boh. Kon pat gaji, eh? Kan, kan meunan. Nyan kan kon, boh. Nyan kan kon, nampak kah? Muda Wali playboy. Playboy meunan, ya. Muda Wali ci ka bitrik lé keu awak lôn. Ha. Awak lôn ngon dua ureueng siboi mantong jomblo. Dia mungkin tak beda. Kiban cara mendekati seorang wanita yang memang langsung dia yakin kepada kita? Ah, cuma nah, sayang. Belek. Nyoe gohlom. Dalam turi. Nyoe PDKT. Cara tanyoe PDKT ngon ureueng inong. Contoh, contoh. Ah, contoh. Na cewek di sidroe teungoh iduek. Bak keudè kupi nyang rumpok. Cik Mak Iel galak that keu cewek nyan. Kiban cara trik phon tu tapeutoe sinong nyan. Beuitem. Beuitem. Cara peutoe phon lagi kiban. Okey. Oh, beuna, si beuna. Dek, dek. Boleh kenalan. Oh, oh. Ah, jek kenalan lé. Berarti tajak ikut deh. Ah, jak juk deh kenalan. Cik Mak Iel malèe. Jih bak malèe, nama malèe. Jih malèe, jih. Hana teumeung cuek. Betul. Karena kan si cantik bukan milik si tampan, tapi milik si pemberani. Nyan meunan, Wali? Ya, betul. Tengok nampak muka awak dua anak. Oke, nyang phôn bèk malèe-malèe. Nyang keudua peue? Cik Uno, dek boleh kenalan, boleh. Boleh. Oke. Soe nan namamu, bra? Soe nan namamu? Soe nan namamu? Nama aku Sintan, dek. Misalkan. Abang. Cik Uno. Boleh minta nombor HP? Oh, langsung ju. Langsung ju. Beutôi hai bi? Hai bi, lakèe, lakèe sabe, hai bi. Paksa ju. Kau hai bi beutôi, bèk bang tu. Paksa ju. Tapi bukan. Paksa. Bèk bang, bèk peugah. Ya, paksa. Paksa ju. Tamat dah toko bajèe beutôi ju. Abi. Cik Uno, Cik Uno. Yang ubak kang kau cinta kau. Nah, meunan ji. Muda Wali, boleh. Boleh Muda Wali ya. Jadi kan nyoe tengok tiba-tiba tajak bak keudè kupi, miseu contoh kamoe, awak lôn lhèe kujak keudè u Peureulak. Terus u Peureulak, paham kutamong bak keudè kupi, peusan kupi. Meureumpok cewek teungoh iduek ideh bak sagoe, hana taturi sebelum jih. Tajak tapeugah, "Dek, lôn cinta keu droe," segala macam, lagèe nyan ju. Hana. Bunoe lagèe nyan. Bunoe lagèe nyan. Jih bunoe, jih, dek, Meuturi lé. Meuturi, dek, boleh kenalan, ah. Baik, kheun boleh. Boleh. Dek, boleh minta nombor HP? Boleh. Oh, boleh. Ayo, boleh nyan, baru peugah haba. Peugah haba ju. Peue tapeugah? Jih bunoe, adek. Nyang dek, nyang dek mantong setia keu lôn. Meunan jih peugah. Setia keu lôn, tiba setia keu lôn pacaran. Kan setia nyan, jih bunoe, mantong jeuet kawen peugah. Kana jodoh gohlom. Bukan kana jodoh, gohlom. Oh, gohlom. Gohlom. Meunyoe peugah, gohlom, bang. Gimana tu? Oh, ya, boleh kawen. Nah. Nyoe kheun kok bisa meukawen, bang? Itu kan baru nyoe meuturi. Baru meuturi. Kan meuturi mantong dek, peugah. Kira meuturi pun meukawen lé, bang. Meuturi, meuturi lé. Ah, meuturi lé, baru meukawen. Lakèe nombor HP, peugah, peugah haba, peugah haba. Oh, lagèe. Tiga kau nanti, dek, jeuet tamuphom jeuet. Nanti tanyoe nanti beuna bungong mawar ya. Oh, beuna mawar saja. Bungong, bungong mawar. Bungong mawar. Mungkin bungong mawar dah pada cok je. Ji tanya ji na meuturi nyan ji beuna bungong mawar bacut. Fikir beuna mawar, beuna mawar ha. Iplung, iplung, iplung ni je. Bungong, bungong. Bungong mawar. Bungong mawar. Di beuna bungong mawar. Meunyoe hana bungong mawar, bungong-bungong laén tu je, bungong-bungong bungong paku. Bungong-bungong paku pun je. Bungong je. Okey, romantis. Ira pernah bungong, bungong lawang pernah kaba mana? Oh, bungong lawang. Nah, nah, lawang. Nah, bungong lawang kleng mana nyang kaba rumoh. Oh, oh. Oh, hana. Nah. Hana. Hana. Oke, berarti yang lôn simpulkan, beuhe, ya kan? Ya. Beuberani, bunoe. Cit berani sagai. Ha. Beutuba agam tanyoe. Oke. Bèk rumoh aneuk muda. Oke. Ya, ya. Beutuba agam. Ha, beutuba agam. Betul, betul, betul. Tapi kan, hai tanyoe, tu contoh pengalaman lôn, lôn kawin. Hang ujeuet keu jih. Hana beurani, rot ka jeuet. Tiba-tiba meuturi, padahai galak that-that rot. Tapi hana jeuet lakèe nomor HP, malèe tu. Ya, palingan tu cari IG lé. Cari IG. Nyan hanya orang-orang yang mempunyai jiwa kesatria. Jiwa kesatria yang mampu. Ya. Nyan langsa lagèe nyan. Contoh jih Ultraman Dyna. Ultraman. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Jadi nyoe, meunoe Muda Wali kan? Jadi awak droe kan nyoe mantong dua kan? Gohlom na aneuk miet dah. Ayo. Gohlom na rezeki ya, gohlom. Meunoe jih maksud. Jih awak droe neumeudoa watèe teungoh-teungoh sembahyang, meudoa pakai beumudah rezeki beuna adék beudoh nyang agam. Amin. Nyang agam. Nyang agam soe boh nan? Agam soe boh nan? Hom. Nyang kapeugah raya ni. Jadi, Muhammad Fatimah. Bulan madu ka lheueh? Muhammad Fatimah. Oh, bulan madu. Ayo Sabang ya. Sabang, ah. Sabang. Tapi hana hasil je nah. Hana hasil je. Oh. Belum geubri rezeki, ya. Enteuk lakèe ileumèe bak lôn, ah. Mak ileumèe? Ha. Ileumèe peue lakèe? Kan pokok jih rot. Nyoe na balek ju peureulak malam nyoe hana kan? Hana. Berarti malam nyoe tacok hotel di malam. Ha, tacok hotel di malam deh. Aduh, ju. Oh, malam Jumat malam nyoe. Ha? Malam Jumat malam nyoe. Malam sunat. Ah, ke malam sunat. Ha. Berarti nyoe kupesan hotel malam nyoe. Ka éh jinoe, singoh awoe. Oh, jih nak. Kau. Meunoe maksud lôn mak. Jih na pesan hotel, bèk hotel-hotel brok. Hotel brok. Jih hotel jih beulagak pesan. Jadi le pre kan. Protes lo. Tadi kau. Kau nyoe beurah bèk meungè beurah tu. Aman ya. Aman ya. Kamoe jeuet mayang. Jeuet mayang. Jeuet mayang. Mampu nok ka mayang tu. Ka beli bunoe ka mayang. Jadi, bunoe kan rencana untuk pesan lah. Pesan hotel murah meunan kan. Nyoe ka payah dipikir lah. Cit nyang pertanyaan saboh, mangat jeuet tajok hotel mahal, meunyoe beutôi jaweueb. Berarti peue nan ni tambah-tambah. Hai ji tambah-tambah carong. Carong, Muda Wali tambah-tambah carong. Ya, banyak cit tambah-tambah. Cit dah, cit dah. 500 kurang 200, padum? Padum? 200. 800 juta. Beutôi! Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan payah jok ron, Jamil. Payah jok hotel nyang göt. Payah jok. Berarti malam nyoe bak Hermes, apa? Hana usangka jeuet jaweueb. Siok dia kan. Hotel yang paling mewah versi droe di Banda Aceh nyoe, peue hotel? Hotel yang mewah nyan, Elite ya. Elite. Hai, rata-rata Elite hotel. Elite, Elite hotel. Ubé nyang ka teupeue lé droe di Banda Aceh nyoe hotel yang paling mewah dan ingin katiduri lé droe. Peue hotel? Nyan hotel nyan. Hermes? Hermes. Nyoe buku nikah hana iba. Buku nikah hana iba. Oh, berat lah. Cuman tu kan, payah tajak tanyoe lah, tapeugah kali kawin, tapeuleumah putôh. Payah ada jaminan lé tanyoe. Mana ada jamin, tajak Dubai, dah ke UAE dia, ileuen dia. Pakon hana ba buku nikah man tuwoe? Padahai kalau peugah iba buku nikah. Kan tuwoe. Oh, na buku nikah ya, bak HP. Foto na? Oh, foto na. Oh, foto na. Foto je. Aman, aman, berarti. Aman na? Aman. Aman, aman tu. Pakon haba yak Selim tadi, On? Saboh. Tuwoe. Tuwoe. Oh. Tuwoe. Padahai nyan kupeuingat ureueng sa sigohlom jak. Nyang penting dah. Mana dibang ada mubuk nyan buku nikah. WH kata muwet-wet kan ino. Ha, walaupun ka kali kawin, ti ka hai pikir, ha, ka hai patéh. Ka ayu bak WA nyan, yo, ayu kawin bang, ha. Ipumah, ipumah beutôi mah, ipumah aja. Paling ada po ureueng chik di gampông, ha. Tapi insya-Allah, na foto bak buku nikah patéh. Patéh. Seleb pih dah. Iya, seleb. Seleb ternama. Ya, mana dia pun. Kawin jih mantong, gubernur na geujak dah nyan. Ha, nah, kalau gubernur, bupati na, ya. Bak mandum na. Bupati na geujak, na geujak. Bupati na. Bak mandum na. Junaidi na, ya. Junaidi. Oh. Pane bupati Junaidi? Junaidi apa dia bupati? Awak Peureulak. Bupati Peureulak? Bupati Peureulak. Berarti bupati Aceh Timu laén lom? Laén lom. Bèk lé di Aceh Timu padit droe bupati? Saboh. Saboh. Bupati Peureulak padit droe? Saboh. Berarti dua boh. Ye, saboh. Bupati Aceh Timu jinoe soe? Apalagi. Apalagi. Bupati Peureulak? Bupati cit. Bupati cit. Soe nan Bupati Peureulak? Soe nan, ya? Hanya Junaidi ke peugah? Oh, ya, ya, Junaidi. Junaidi nyang ka di Peureulak, Abi. Sungai Raya ka nyan. Ke Sungai Raya beda cit tanyoe. Bagi bukti lah, Sungai Raya laén lom. Ya, Sungai Raya kampung tanyoe cinta. Jadi, Bang Junaidi nyan peue kegiatan gampông ke? Nyang bupati bunoe. Bupati bunoe? Bupati kat nyan? Ji, nyan pilih angka 3 lah. Dipilih angka 3? Caleg, sa. Oh, caleg. Anggota dewan, sa. Iya. Caleg, nyan tu Pata dewan, senggol. Oh, dewan. Nah, ulih nyoe ka mulai leumoh usang. Na mangat badan. Oh, ya ni, na ada yang leumoh. Tiap muda je urut. Ya. Okey, berarti bati Peureulak. Bèk-bèk lenso. Boleh, bèk. Kayak gerekam foto je, Mak Yel, kamu dong. Aduh. Bèk, sayang. Bèk lenso. Berarti dewan ni bukan bupati. Berarti dua droe. Bupati Aceh Timu sidroe, Al-Farlaki. Peureulak sidroe. Peureulak sidroe, Junaidi. Sungai Raya sidroe, Mudawali. Kapah ya. Lé. Ya. Allahu Akbar. Ya, betul cerita dah, cerita je. Kau hero nyang na peue nak tanyong bak kamoe peue? Nyoe bebas malam nyoe. Bebas. Ha, bebas. Nyoe maksud nyoe peugah mak ya. Nyoe sayang nyoe, pajan meukawen ni. Ya. Nyang ka tanyong nyoe meukawen peue meunikah? Meukawen, meukawen nikah, nikah. Meunikah ilèe lah bèk kawen. Nikah, pajan nikah. Nikah sigoe kawen, ha. Oh, nikah sigoe kawen ju. Nikah dan kawin, pajan ya. Dana. Nyoe belum adib. Belum adib lah? Belum. Belum. Uroe? Jumat. Uroe Jumat. Berarti uroe Minggu. Berarti lôn uroe Sabtu. Uroe Sabtu. Ya, bèk tuwoe. Bèk tuwoe meukawen. Bèk tuwoe, bèk tuwoe undang. Cit droe geutelepon. Nak, rok saksi. Ya. Ka ba gadoh. Tapi yakin lé ba gadoh. Pakon peugah. Ubena ka bintang tamu taundang. Nyang na ba oleh-oleh. Bunda Wali. Na iba keurupuk bai. Tengok biasa kan na tabloe keurupuk uroe talhat inan kan. Untuk cemilan kan. Jih ba tu jih. Nyan na iba lé Bunda Wali. Lôn tapak bloe Bunda Wali saré. Saleh, saleh ya. Saleh. Berarti saleh, saleh, saleh. Berarti untuk talhat keurupuk Bunda Wali juga na. Oh ya, ibloe keurupuk pun saleh. Pisang saleh ya? Oh, pisang saleh, keurupuk ya. Keurupuk, keurupuk. Keurupuk, mai bloe saré. Ai, saré. Oh, keurupuk, keurupuk bulat-bulat meunan, kan untuk pajoh-pajoh meunan. Tapi mangat pi. Kau ikei aku pikir keurupuk saleh. Bunda Wali, iroe kan toe kuala di rumoh kan? Cumi-cumi keunan tuleueng noh kan? Nyang kacoh, kacoh deh uroe. Até beungoh. Até beungoh. Até beungoh. Sigohlom ka jieb ié beungoh. Kacoh. Sigohlom ka jieb nyan. Carong aku haba, beutôi, serius. Oh, nyan kayèe jameun. Kayèe jameun. Kayèe. Ai, beutôi. Batèe ubeue, ha? Ya, batèe. Peue geulantoe payoh permen nah, kareueng. Oh, kayèe bèk. Ya, kayèe itu mengkap tu. Kan geulantoe apin permen. Bereh, bereh meuli ya. Jeuet nama nyang ha meungèh ya. Ya. Bak tau meungèh. Ya. Biasa macam dia. Senggol dah. Ya. Okey, Muda Wali. Terakhir ni, Muda Wali. Okey. Ni mumpung na Dedek Komeng dan juga Dedek Komeng mumpung na Muda Wali. Ya. Peue nyang kira-kira Muda Wali ingin sampaikan ke Dek Komeng dan juga Dek Komeng ingin sampaikan ke Muda Wali? Apapun itu terserah, bukti ungkapan kasih sayang atau apapun lah itu. Yang mungkin selama ini belum diungkapkan antara satu sama lain. Ya. Nah, hari ini na ganjal. Nah, hari ini kami persilakan apa yang kalian ingin sampaikan berdua. Sayang ya. Iya, iya, sayang. Oleh, dari Dedek Komeng ilèe. Dedek Komeng ilèe. Bèk Dedek Komeng lah lagèe nyan ilèe, nanti baru. Okey, Muda Wali ilèe. Angke sayang. Kan bak kan, maksud nyoe contoh nyoe, contoh. Sayang. Terima kasih selama ini telah menemani hari-hari aku. Ha, nyan contoh jih. Ha. Dari Abi lah ni baru. Dari peue yang ingin sampaikan ke Dedek Komeng yang selalu setia kepada Muda Wali yang ka lheueh tagun bu, ka lheueh rawat. Cik, nyoe kena ke. Peue sampaikan? Peue peugah haba susah je. Kan meunyo ka menyatu dua, ka muphom, ka muphom. Hai lagèe tiong ngon tiong, peugah haba kan, awak nyan muphom. Tanyoe hana muphom. Tapi meunyo ka bersatu, walaupun Muda Wali keterbatasan artikulasi cara peugah haba, tapi Dedek Komeng tetap muphom, lôn yakin. Nyan, ci sampaikan. Peue yang ingin disampaikan? Keudeh, keudeh, bèk keunoe, keudeh, keudeh. Abi, atau Umi, Abi sampaikan. Yang sayang, ku cinta, pu baté, pu Umi. Peue disampaikan? Sayang, cuba sayang, nak ganteng habis ini. Tak dengar. Nyan kon penyampaian, nyan pertanyaan. Lagèe nyoe, contoh jih lagèe nyoe. Oke, bila ya Allah. Nyan pertanyaan. Lagèe lôn peugah ayom su, Dek. Dek, nyoe abang ucapkan terima kasih. Selama nyoe Dek ka lheueh menemani di saat kelebihan dan kekurangan abang, ka setia. Ya, di saat orang lain menolak abang, macam adik menerima abang apa adanya. Terima kasih. Lagèe nyan, contoh jih lagèe nyan, Abi. Ci, beuh. Iban sayang. Hana peue, hana peue. Ungkapkan sebagai suami. Iban sayang, mangat tapeugah haba. Mangat tapeugah haba. Awak tanyoe, bayoe nyoe ka meupat nyan, nyan awak pane ya? Ngon awak Banda Aceh, awak Banda Aceh. Main nyan cebol nyan ya? Nyoe, nyoe, Abi. Tanyoe, tanyoe sayang ah. Berbahagia. Ya. Ya, cinta. Awak tanyoe meudoa mantong makai beumudah rezeki ya. Amin. Nyoe nyang nyoe peue-peue peugah bak sayang ah. Nyoe sayang kutek ka nyang bèk sampai tu ha. Na aneuk nyang ha. Tameudoa pasti na. Pasti na. Amin. Iban, iban nyang, iban nyang hawa meukawen, iban ya. Bèk. Kau nyoe, nyoe, nyoe patek. Kan jangan memasukkan orang ketiga dalam hubungan kalian. Nyoe patek jih, ha, tengok, ha. Kau dah dengar deh. Oke, oke, ka teruskan, teruskan. Masa tengah diungkapkan cinta, na teumé keu gob lom mak hawa meukawen. Ayah. Ya, iban ya. Iban payah ni. Peue jih kiban? Kan enak, enak cinta dua nyan, ngon cewek. Ngon cewek. Iban ya? Kan lagèe nyan, nyan ho ujong, ho. Buka kantô, buka kantô, kantô dari droe lé. Supaya beliau nyoe muphom kiban yang dinamakan ungkapan. Cit dari droe lé, Dek Komeng. Deungoe, Noli Bek Kim, deungoe, deungoe, deungoe. Deungoe. Ulèe keu iweng ulèe ku. Iweng ulèe ku laju kan lagèe ipok ngon pelé. Ka, ci Dek Komeng. Contoh jih. Ha, ka, ci Komeng. Jadi, Abi Muda Wali kan. Umi, selama nyoe Umi berterima kasih keu Abi. Bak nemani Umi sehari-hari dan menemani Umi ho nyang Umi jak belanja atau ho. Dan Abi sabe na sampéng Umi nyang meuseu Umi teungoh seudeh na Abi lagèe nyan, na nyang geusu Umi. Dan Abi, baru. Boleh sama aja. Abi, ka, ayah. Ka maksud. Tak boleh, Mak. Tak boleh, yuk. Aku lah yang menang dulu, yuk. Kamu boleh, yuk. Baru ketinggal, yuk, yang dua, kan? Boleh, aku dah. Berarti nyoe, berarti adalah salah satu orang yang paling sabar di dunia jatuh pada Kak Komeng. Sabaran. Entah kira lôn jeuet keu inong. Ai, boy, nyan Kak Komeng nyan, boy. Bunda ka hôi nyan, pada tanyoe hôi bunda. Iya, agaknya ke Umi nyan Kakak Komeng, karena nan. Bunda apa Umi? Kan awak nyan hôi bak TikTok bunda. Oh, bunda. Kan bunda, hai Umi, Dede Umi. Komeng. Umi. Umi beurah, bak beurah keudroe. Ah, kan bunda yo. Kan, Dede Komeng weh. Oh, nyan. Nyan habis salah peugah, ha? Salah peugah. Lakèe meu'ah lé. Lakèe meu'ah Dinda, ya. Aji. Love you. I love you. Okey, Bunda Wali. Mana klep mata tu? Terakhir, peue pesan-pesan droe keu terhadap fan-fan droe keu? Berada. Sebenarnya sederhana. Ih, sederhana. Peue pesan-pesan droe yang ingin sampaikan kepada pendengar ataupun penikmat video-video droe di TikTok? Fan-fan droe lah. Fan-fan. Ha, keudeh bak kamera jih, peue yang ingin disampaikan? Oke, guys. Ha. Bèk tuwoe ya, subscribe bak TikTok ya. Ha. Ya. Sama si bèk tuwoe-tuwoe follow Seleb Aceh Timu nyan di komen. Betul? Betul. Betul. Bèk tuwoe lé, sidit HP. Meunyoe taneuk bloe HP? Bèk tuwoe. Meunyoe bloe HP, ingat HP? Ingat HP, ingat sidit HP. Ya. Oh, meunoe kheun. Ngieng kamera kan? Pernah ni? iPhone 17 oren ni bos, senggol dong. Apa? Oh, oleh, oleh. iPhone 17 oren ni bos, senggol dong. iPhone kalian warna apa? Ya. iPhone kalian warna apa? Mana paten? iPhone oren ni bos, senggol dong. Ya, ingat apa? Ingat HP, ingat sidit HP. Siap. Betul, Dinda? Betul. Duh. Okey. Ya. Senggol dong. Oke, Muda Wali, Dede Komeng, terima kasih. Sama-sama. Yang ka neuluangkan watèe untuk hadir bak podcast kamoe. Ya. Ya, amin. Kamoe doakan supaya ureueng droeneuh beubagaih geubri momongan. Amin. Ya. Amin. Dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan berjamaah untuk, oh, warahmah. Warahmah. Amin. Berjamaah harus sih. Berjamaah juga harus. Untuk selama-lamanya. Kadang leuh nyoe kadang teuk na rezeki, na aneuk meukembar lhèe, ya. Amin. Ya, berjamaah. Bèk kembar lhèe. Pakon? Bapeuet. Kembar dua tu. Oh, kembar lhèe ke? Bèk, nyan sayang keu mak ai. Oh, oke, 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 jeuet, jeuet. Tergantung di kueh, jeuet lakèe kureueng. Jeuet lakèe kureueng, lakèe kureueng. Meunyoe bèk lhèe dua, apa lhèe mah? Nyan jeuet dua, saya dengar jeuet sih. Oke, Muda Wali, Dede Komeng, terima kasih. Sehat-sehat sabe ureueng droeneuh. Amin. Dan selalu bisa menghibur, terutama rakan-rakan di TikTok. Ya, oke. Oke, Boy, mungkin peue na ingin disampaikan? Dari lôn Kak Komeng, semoga semakin sabar ke depannya. Ya, amin. Semoga terus di samping Muda Wali, karena dari masa ke masa dengan hadir Kak Komeng, Muda Wali ini lebih terarah, lebih dewasa, lebih cool lah segala macam. Tetap terus di samping Bang Muda Wali. Ya, amin. Bèk ka selingkuh-selingkuh. Semoga langgeng. Langgeng. Dan dengan Kak Komeng nyoe, Muda Wali hana liar. Ya. Walaupun sebelum jih hana liar sih kan. Liar-liar bacut. Cuma kadang-kadang terbawa arus. Igom tu teungoh ipèh tem jih, bijak pèh tem. Mungkin jinoe teungoh. Adak jeuet, saran dari lôn, adak jeuet awak droe keu ka collab apa ke konten dua teuh uroe. Konten-konten ju, konten-konten lucu dua, dua ngon awak nyan, keseharian. Setuju, setuju. Lagèe nyoe, lagèe Raffi Ahmad ngon Gigi dua ke buat konten. Ya, awak jeuet buat konten cinta. Terserah apapun itu. Ada makanan yang cinta. Nah. Apapun itu. Ka mesti bèk romantis tapi luwat kamoe. Jih bunoe, jih hana nyang penting tanyoe jih hana lucu buat videonya. Ha, tanyoe tiga-tiga peugah lucu dua ke. Sebenarnya ureueng nyoe na potensi untuk go nasional sebenarnya. Cuman maknanya tiep kali beudôh kan diundang nasional. Ya, diundang baknya. Bak Wajib berkirim ke konten. Ya, pasangan terhit ah. Pasangan terhit di Aceh. Baik seutôt tu kan. Ka Dek Muda Wali ngon Dek Komeng. Ya. Kan? Awak laén inoe meunyo peugah pasangan terhot, hana kan? Hana. Paling hanya roh inoe nyang ada. Tilap siurat tu. Siurat tu. Ha, dari banyak bintang tamu yang pasangan cit ureueng nyoe. Cit ureueng nyoe. Ureueng nyoe. Yang best seller. Yang real pasangan. Ya. Ya, punya pasangan-pasangan gapeue. Nah. Ya, benar. Oke, Muda Wali. Dan pesan lôn terakhir, Muda Wali, saboh teuk tambahan. Mulai jinoe, kon mulai jinoe, mesti untuk ke depan, jika ingin bertingkah laku di sosial media harus diperhatikan lagi, mesti jinoe tanyoe kana peurumoh, kana mak tuan, kana keluarga peurumoh. Jadi, untuk tabertingkah laku di sosial media, karena media sosial kan konsumsi publik, konsumsi banyak orang. Jadi agak saring-saring supaya tanyoe na mak tuan, na ayah tuan yang harus tajaga hatinya, ya. Bèk sampai dia ke kiban, Melintir. Melintir apa kan, lakoe ro ke, po kai peugah buet. Po kai pelaku. Bèk ka wiwo lé rumoh betul. Bèk move on, move on. Move on. Ya, ka move on. Move on, kan? Oke. Oke, rekan-rekan, seperti biasa, siapa lagi bintang tamu yang harus diundang di podcast? Silakan komen di bawah. Oke, terima kasih. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.